Сәләм, дуҫтар! Беҙҙең менән бергә йырлы моңло кәрәт ҡойорға әҙерһегеҙме? Улайһа, башлайбыҙ! Мускәрәҙҙә бөгөн студияла егәрле, дәртле ҡыҙҙар һәм малайҙар. Мин Айрат булам. Минең исеме Рамазан. Мин моңло Назгөл. Мин ҡояшлы Яҙгөл. Мин матруҡай Азалия. Хәҙер мин һеҙгә музыка һәм мәҙәниәт өлкәһенә ҡағылышлы һорауҙар бирәм. Әҙерһегеҙме? Әйе! Башлайыҡмы? Башлайыҡ! Улайһа тыңлағыҙ. Үләндә ултырған һәм күңелле булған кем ул? Сиңерткә. Сиңерткә, афарин, дөрөҫ, Азали. Хәҙер иғтибар менән тыңлағыҙ. Баян, балалайка һәм гитара. Ниндәй уйын ҡоралы бында артыҡ? Баян! Афарин, малайҙар, афарин. Дөрөҫ, баян. Р нотаһынан һуң ниндәй нота килә? Афарин, Яҙгөл. Уйын ҡоралы, уның ҡылдары һәм педали бар. Ниндәй уйын ҡоралы булырға мөмкин? Фортепиано. Фортепиано, дөрөҫ. Һәм тағы? Рояль. Рояль, афарин. Илдең төп музыкаль әҫәре? Гимн. Дөрөҫ, гимн. Хор менән идара иткән кешенең һөнәре? Кем хор менән эшләй? Уҡытыусы, аккомпаниатор. Тағы? Иң баш? Хормейстер, дирижер. Бик дөрөҫ, шулай, әйе. Дүрт ҡатнашыусынан торған музыкаль коллектив нисек атала? Квартет. Квартет, дөрөҫ. Тыңлағыҙ, балалайка уйын ҡоралында нисә ҡыл бар? Өс. Дөрөҫ, өс ҡылы бар балалайканың. Ашнаҡсының иң яратҡан нотаһы? Ашнаҡсы кем икәнен аңлайһығыҙмы? Повар. Иң яратҡан нотаһы? Соль, то, дөрөҫ. Ниндәй сәскәнең музыкаль исеме бар? Улайық әлі? Дұрыс, ешітті бұл тұрам. Башқұртса несік бұла? Қыңғырау. Қыңғырау, афарин, Азалия. Салават Юлаев операһының композиторын біләһегіз? Захир Исмағилов. Афарин, дұрыс. Несә нота бар біздің? Жеті! Афарин, барығыла біле. Ердің есімі музыкаль одаттығыз несік аталау? Акапелла бұла. Акапелла. Кемдер популяр ерді қабатлап ерлаға, ол не мәтеп атала? Шындай бик заманса худ, хәҙер бөтәһе лә уны ҡуллана. Кавер. Кавер. Будһеҙ ер, музыка нисек атала ул? Мына беҙ һеҙҙең менән записҡа барабыҙ, беҙ музыка ҡуябыҙ. Ул нимә тип атала? Тауыш әле яҙҙырылмаған. Минусовка. Афарин, дөрөҫ. Популяр артистар үҙҙәренең тыңлаусылары өсөн нимә ойоштора? Концерт! Дөрөҫ, афарин. Ноталар өсөн махсус подставка нисек атала? Пьюпитр. Дөрөҫ, афарин. Һәм һуңғы һорау, Моз тамыры менән башланған иң популяр телевизион программа. Муз кәрәт! Афарин! Иғтибар, музыкаль кәрәттің шарттары. Біріншіден, мин һеҙгә 3 йә 5 нотанан ғына торған көй уйнайым? Юк, әйтәме 7? Ярай, 7 уйнармын. 7 нотаны һеҙ танып, дөрөҫерәге йырҙы танып, йыр аша уның башҡарыусыһын танырға кәрәк буласаҡ. Икенсенән, беҙгә килгән ҡунаҡ йырсы үҙенең йырын беҙгә өйрәтә, ә беҙ уныға үҙебеҙҙең йырҙы өйрәтәбеҙ. Шулай итеп, беҙ бер юлы ике йыр өйрәнәсәкбеҙ. Шәп бит? Шәп. Әҙерһегеҙме? Әҙер. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Ишеткәнем бар был йырҙы. Бик моңло йыр ул. Ҡатын кеше йырлаймы? Әйе, был йырҙы ҡатын кеше башҡара. Исеме ниндәй хәрефтән башлана? Исеме уның Г хәрефенә башлана. А фамилияһы? Фамилияһы В хәрефенә башлана. Гөлиямы? Юк, Гәлия түгел. Тағы? Гөлфия. Гөлфия түгел. Гүлназ? Яҡын, Гүлназ да түгел. Гүлнара? Гүлнара, дөрөҫ. Моңло ғына көй. Әйе, мин һинең менән риза. Бик матур ғына моңло йыр был. Башҡорт дәүләт опера һәм балет театрының солисткаһы. Йырҙы исеме нисек? Йырҙың исеме Бәхет тип атала. Ҡунағыбыҙ килгәнсе, тауышыбыҙҙы йылытып, күнегеүҙәр эшләп алайыҡ. Yeah.
Қазір тын юлыбызға күнігіу үшіліп алайық. Тынды танаудан алған бақытта өзібізді құсақлайбыз, һәм 5 секундқа тынды тұқтатып қалабыз. Шынан кері ебәрәбіз. Ауыдан тынды еберген вақытта қолдарды ысқындырабыз. Алмашылды ма? Шулайты пегі тапқыр үшерге керек. Әйдәгіз башланық. Өзібізді құсақлайбыз. Ең мүхиме бұнда тынды тұқтатып қаларға керек. Мен 5 кәтеклім ғана ясақмын. Алмашылды ма? Әйдәгіз. 1, 2, 3, 4, 5. Ебәрдік. Деп үріп сығарыға керек. Үріп сығарғаныңыз ішетелерге тиеш. Әйдәгіз башланық. 2, 3, 4, 5. Тағы бірді. 2, 3, 4, 5. Қапылғын аларға керек. Тағы бірді. 2, 3, 4, 5. Ебәрдік. Тағы бірді. 1, 2, 3, 4, 5. Ебәрдік. Афариндар. Қазір екінсі күнігі. Башта ғол құлыбызды бір яғыбызды, оң яғыбызды құсақлайбыз. Хәм оң құлыбызмен бұлайтып иіләбіз. Қоңнан енді құлдарды алыштырабыз. Аңлашылды ма? Елген вақытта тын алабыз танаудан, кері турайғанда тынды сығарабыз. Әйдәгіз ішіліп қарайбыз, башланық. Шынан кері алыштырабыз. Аңлашылды? Дүріп етіп иілерге керек құлдарды ялқауланмайғыны баш үстіне көтәрәбіз. Әйдәгіз башта қол яққа иіләбіз, шынан оң яққа. Оңайлы бола ма сізге? Әйдәгіз. Үш, дүрт, афарин, бейш, алты, молодар, ял қаламмайбыз, еті, сегіз, тоқтанық, ял етіп аламыз. Рамазан аңланың мұз? Әйдәгіз тағы бірді ішіп қараймыз. Үш, бір, екі, үш, дүрт, бейш, алты, тұрышабыз, еті, сегіз. Арманыңыз мұз? Жоқ. Бұнда бүтінлі тұн елуғына түгіл, бүтін тәнменін физкультура ғымақта келіп сығап. Қадір әйдәгіз тид әйткіз үрәнәбіз. Тыңлайбыз. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей, бер әм алмай, өзге яуап қайтармай. Қабатлайбыз. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей, бер әм алмай, өзге яуап қайтармай. Есігізді қалды ма? Әйдәгіз тидірек айтып қараймыз. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей яуап. Өзі бермей, өзі бермей яуап алмай? Я. Өзі бермей бермей алмай. Афарин. Өзі бермей бермей алмай. Мені түдеттігіз. Афарин. Әйдәгіз яңынан. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей бермей алмай, өзге яуап қайтармай. Есігізді қала ма? Әйе. Олайға тидірек айтып қараймыз. Әти әм әти, әти әм әти, өзі бермей. Бұтарылдығыз. Өзі бермей ме? Әйе. Берхәм алмай. Әйе. Есігізді қағын өзі бермей, берхәм алмай, өзге яуап қайтарма. Әйден адығыл хен айтып қара. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей, берхәм алмай, өзге яуап қайтармай. Афарин! Есігінде қалды. Әйде Язгүл хин айтып қара. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей, берхән алмай, өзге яуап қайтармай. Афарин! Есігінде шулай оқ қалған. Азалия айда хин. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі берхән, өзі берхән. Өзі бермей. Өзі бермей. Берхәм алмай. Берхәм алмай. Өзге яуап қайтармай. Азалия бұта бітті. Әйдәгіз малайдар хәдә әйтіп қарағып. Әти әм әти, мәти әм мәти. Өзі бермей. Өзі бермей. Берхәм алмай. Өзге яуап қайтармай. Афарин, малайдар нықтырысты. Әйдәгіз бірге тидігін әйтіп қарайық. Әти әм әти, мәти әм мәти, өзі бермей, берхәм алмай, қорауға яуап бармай. Өзге. Афариндар, бек яқшы келіп сықты. Қонаға бұдға немді ер үретәбіз? Әсейіме. Ярай, әйдәгіз әсейіме ерін үретәйік, бек мотор ер. Құддарын етлейхігін мақ? Әйдәгіз ерді қабатлап алайық. Құяш шамайны мұқым әметтерімді еркелей. Әсейім әргенде болға мене ел яғын дейме.
біздің ерді ішетіп қалмаған. Сәлем, дұттар! Мен бүгін Тамыр телеканалының мұз кәрәт тапшыруында қонақтамын. Қауымығыр! Қауымығыр! Мына бұнда ақылы шындай матыр балалар келгендер. Танышу өте әкебің мүлін? Рамазан! Лавгер! Лавгер! Азария! Әмен Гүлнара Валеева! Бик шатмын! Бізді танышу бұзға бик шатбыз! Хіз қалай матурғыны? Рахмет! Хізді бик матурғына хығыт! Хізді таушығызға, танығызға күнігудар ішлеп келдігіз мі? Ерсі боларақ күн хайын күнігудар ішлеп тұрабыз. Яқшы! Бізге қонаққа келгіз, олайға әйдәгіз біздің менен бірге күнігудар ішлеп алайық. Әйдәгіз. Башта құлдарды қоябыз ұшында қабырғаға. Тын алабыз танаудан, һәм ауыдан қапылғына сығарабыз. Шылайтып, егіт тапқыр ішлейбіз. Башланық, әйдәгіз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, егіт болды. Тағы бірді айрат қолыңды өткерек, ана шылай. Әдір хегімі, башланық, әйдәгіз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, егіт. Әйдәгіз қадыр екінсі күнігуді ішлейбіз. Құлдарды қоябыз, мұна шайтып, үске. Шылай оқ, тын алабы танаудан. Хәм тынды үріп сығарған вақытта хи-хи-хи, ха-ха-ха, хо-хо-хо өндеріні тыныбызды үрәбіз. Ол қапылығына болырға тейш. Қысынында күлі болтырған хамақ. Башланық и. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Афарин, тағы бірді. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Хи-хи-хи, ха-ха-ха, хо-хо-хо. Афариндар. Қазір балалар әдіге ғыраударын әділдәнім. Әйдәгіз кім бірінсі башылай? Әйдәгіз мен. Хіз саяхат етірге ярата қазмы? Тоған ерім менің бір еңір айыны. Бір еңір айынында ял етірге, атай сәйім еңінде болырға әртам. Шылай оқ, Башқұрыстан бұйлап, бүтер айындарда уақыттым болуға қарап, табиғат қосылында, әм оның мотор орындары мен танышырға әртам. Әйе, әлбейтті. Ең яратқаны менің олардың арасында Мұстай Кәрімдің ұзын-ұзақ баласақ повесі. Әді танышығыз да шылай бітті. Біздің үйдің әмі? Әйе. Мұнан шылар мұнан. Әдің яратқан ойынсығыз бар ма? Менің яратқан ойынсығым болманы, деп әйтірге мүмкен. Мен құрсақ ойнаманым пілке сағымда. Мен ағайым мұнан өттім. Машиналар, трактордар, мотоциклдар, шындай малайдар ойынсықтарынан ойнап өттім, һәм менің яратқан ойынсықтарым шылар болғандырым. Театрды білегей сағындан яраттығыз ма? Театрды ғумымен мен яраттым, әмі опера һәм балет театрын бик хунғын ярата башланым. Сәнғат академияның үсінсі курсында оқи башлағанда шындағына ярата башланым. Оқи башылаға асқына хей оянды, операға. Халық ері оқшаймын? Әлбетті, мен бәлекей сақтан өдімді білгенімден алып, мен халық ердарымынан сәхнеге сыға башыланым. Хәм ұшы халық ердарым ерлап қына опера сәхнеге аяқ баттым деп әйтерге мүмкен. Сөнке халық ердарында ерлау үсін бек ұдымтын кәрәк, хәм онда бік күсілі матур энергиялар матур қалынған. Ошыларды еріп сұғалғаң, олы сәхнәлі, хен өдіңділі көрхәті алағың. Сөнкі олар ария хәм опера халық ердары, олар бір-біріне бік зұр бейләніштелер. Нендей ер оқшай? Ой, Башқұрт халық ердар арағында менің ердарға яратқан ердарым бік көп. Буранбай, Азамат, Урал, оның түрлі варианттары, Зүлхізе, Ашқадар, Шәуре. Ерлап көрігі әтәхігіз мә? Әйдәгіп, әйдәгіп бір көпілет. Хай, Уралым! Хай, Уралым менің, хай, Уралым.
Бик матур. Рәхмәт. Афарин. Рәхмәт. О, қалай тауышығыз кісілі? Кемге оқшап? Рәхмәт. Тауышым менің атайым да, әсейім да яғынан келген олардың ике яқтан да менің музыкаға таланттар бар. Ике яқтан да көскендір, деп ойлайым. Біз нендей инструментта ойнаймыз? Мен инструменттарда ойнай білем деп мақтана алмайым. Меніңе ондай талант берілмеген, мен ерлайым ғана. Меніңе ойнайдар, құрайда, пианинолар, аялда, оркестр ойнарға мен пен, баян, гармон. Әмі өзім ойнамайым. Нотаға қарап қана ойнай алам. Несіп оқынағыз? Мен бешке ғана оқырым деп айта алмайым. Сүнкі мен шоқ. Қыты қай болып өттім, 4-5-ке оқыным. Мәлекей сағында сұғыштар яғаны ғыз ма? Әлбетті. Өзімді білгенден алып, мен әр бағыт сәхнелі болдым. Тек сәхне кіші болып кетірмін тіпкіне қайылланманым да, ойламаным да. Қасан ерсі болам тип ойланығы құн? Тұғынысы сені тұталымылағандан құн, мен ұчалы сәңғәт училищеңіне барып қараным. Әм шында ойламағандағына ерлап көрсеттім де экзамендар уақытында. Әм оқырға кіріп кеттім. Шынан яйлап-яйлап қына бұл профессия мен оқшай башланы. Артабан Үфі сәңғәт академияна оқырға кірдім. Әм шылай етіп артабан сығыштар, дұр сәхнелер, конкурстар башланып кетті. Шылай етіп хүйуім сәңғәтке оянды яйлап-яйлап. Сәттамарға ерір инегедіні? Ой, бұл менің бәлекей сақтағы ең дұр қиялдарымдың біріхе болғандыру. Бір мәлімен қатта сұлпылар конкурсында ала қатнашырға ниетленген енім өттім райын бойынса, тек ауырып қалу сәбіплі турына келе алманым әйе, шылайтып тұрып қалдым. Әмі үфіге келгес ең бірінсі ұшы студияны сеттен бұл халық қарап кетірге деп туғандарым әйте тұрғайным. Адақтан тілегім бұла тұрғайны, ұшы тамыр каналында үшләгім келе деген тілегім де бұла тұрғайны. Тамырға қарап біт өттік, тамырға қарап қиялана тұрғайны, құшыға көрі тамыр ол бізің көңілді әр сақ. Демек, қиялығы тұрмыз қашты, бізді де қонақта. Құраударығыз үсін рахмет. Қадірінде біт әзге өзіміздің матур ерібізді әділләнік, әсей деп атала. Мұна әзге өздәрі. Башта біз әзге ерлап көрсетеміз, шынан енді әз бізге қошылар ғып. Ярай, әйбәгіт. Қояша байналы қына біттерінден еркелей, әсәйім әргемді бұлға мене ел яғыр деймей. Қояша бай әсәйімді елітін ұлықтардан, Гүлсәс кәләхи білімдер ойырыген юлдарға. Қояша бай әсәйімді елітін ұлықтардан, Гүлсәс кәләхи білімдер ойырыген юлдарға. Афариндар, бик матур ер. Оқшаны ма әзге? Бик оқшаны, әйе. Әйдәгіт олайға қазір біргеләп ерлап қарайын. Әйдәгіт. Бәдге қошылығыр. Қояша байналы қына біттәрінде еркелей, әсәйім әргемді болға мене ел емғыр деймей. Қояша бай әсәйімді елітін ұлықтардан, Гүлсәс кәлір ебіліндер ол ерілген юлдарға. Қояша бай әсәйімді елітін ұлықтардан, Гүлсәс кәлір ебіліндер ол ерілген юлдарға. Әқәдір, әбдің сират бізге өзігіздің еріғызды үйрәттірге. Мен әбдіге яңы ер, бәхет деп атала ол. Бірген районындағы композитор Данир Ағай Махмытовтың музыкағына ядылған, әм білдәхіп автор үздәріне ядылған бәхіт деп аталған ер. Олайға, әд бізге ерлап ешеттіргіз бір куплет. Балар тыңлағын, оның құшылардар. Бәхіт біт олап бақардар түтілі, Сафлық әмді пақлық білдәхі, Бәхет біт ол
شاق مامك وك رخت لك حامل زاد بالجه باخد بطول شيان يند الضردان يشق الضردان ويناب كل Афарин! Бик матур ершылай бет, мұңлы ғына. Бәдің үсі дәдірек ауырды. Шылай болғала, әйдәкет, бәд хетге қушылып ерлай бәд. Қадірлі достар, біз бүгін Мұскәрәді екі ер кәрәт қойдық. Оқшаны мүхірге, ерлап, шатланып, көңіл асып ешегін. Хау болығыз, ұсырашқанға теклім. Менелі көтедіз. Әйдәгі. Әйдәгі, бір, екі, үз, тамар, деп айтамын. Тамар!